Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơpông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăp ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơ̆ng hơdơ̆ng mông anai kâo kiăng pơhiăp đĭ brơi tơlơi pơhiăp kơ kâo truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀô̆ eng tat ƀat lŏn tơnah. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơlơi akŏ tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Hiư̆m pơpă ană Dêga kơ ƀing ta hil pô hlơi ră ruai tơlơi prŏng hiam, ƀiădah amăng Facebook, ƀiădah amăng YouTube, ƀiădah amăng Twitter, ƀiădah amăng website. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai rơkâo ƀing ta krăp mơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn kơplah mông dua wơ̆t, hrơi kơm năp klon. Ƀiădah kâo hmư̆ laih anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta hil biă mă, hil nač yua kơ tơlơi pơhră kơ Ơi Adai. Yua hrup anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn rĭm kâo post lăm Facebook, ƀiădah anŭn post lăm YouTube. Đơđa ñu hơr hmư̆, ƀiădah đơđa ñu ƀu hơr hmư̆ ôh, ñu hil nač kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ñu laĭ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pleng laĭ kơ pơhiăp, boh pơhiăp Ơi Adai soh, samơ̆ ƀu ngă tui. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi kâo hmư̆, hăng tơlơi rơngot yua kơ tơlơi ƀu thâo hluh kơ ƀing ta. Ñu laĭ dơ̆ng tơdah ƀing ta soh hiư̆m pă lĕ, ta laĭ kơ arăng lĕ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ kâo mông anai wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing ih ăt hrup anŭn mơ̆n. Tui anŭn mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ta mă boh pơhiăp yơh, Ơi Adai yơh, yua kơ pioh amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua ta kơƀah kơmlư, tur mơ̆n, laih ta dŏ hơdip amăng tơlơi soh sat, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ ră anai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta tơbiă mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ƀu hmâo hăng tơlơi hrăm hră, laih ƀu hmâo hăng tơlơi pơar ôh met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ban kơ ƀing ta jơlan pơmăng jang kơniă, laih anŭn brơi ƀing ta tơlơi thâo hluh biă, laih anŭn brơi ƀing ta thâo khăp, thâo pap, laih kơ truh mông anai. Yua mơ̆ng pă lĕ, Ơi Adai ñu pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng čar Việt Nam tih, laih anŭn truh čar Kur, truh čar Thái, wơ̆t hăng truh čar Amerika, čar Finland, wơ̆t hăng čar Canada, wơ̆t čar Prang, čar Mi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn đơđa čơđai ñu hlăk ñu dŏ pơ čar Việt Nam tih hmâo tơlơi tơnap tap. Ƀiădah ñu đuaĭ mă čar Thái, laih ngă mă pôl anai, ngă pôl dih, kiăng ră ruai hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih hăng tui tơlơi ƀing ih ƀuh, laih tơlơi đaŏ kơ ta ƀu djơ̆ mơ̆ng 2001 đôč ôh met wa ayŏng adơi, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih tŏ tui pơčah, laih anŭn yua kơ tơpơi, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơpul Dêga kơ ƀing ta mơ̆ng thun 2001, laih anŭn truh pơ ră anai. Hăng tui anŭn mơ̆n tŏ tui met wa ayŏng adơi ta ƀuh, ƀiădah hăng tơlơi đaŏ ba anŭn ta tơlơi pơngač, tơdah ta dŏ pơ čar Việt Nam khĭn mơ̆ ta hiăp por video tui anai met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kâo pơmĭn ƀu khĭn ôh met wa ayŏng adơi. Ta ngă pơ sang ta arăng mă pơdjai biă ƀing cộng sản ñu ngă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo thâo mơ̆n, ƀiădah cộng sản dŏ tum dar kơ kâo. Wơ̆t hăng ƀing Jrai ta ăt hmâo cộng sản, wơ̆t hăng Bahnar ƀing ta ăt hmâo cộng sản, wơ̆t hăng ƀing ƀiădah Kur Lao, ƀiădah Thái ăt hmâo cộng sản, abih bang bruă kơ ƀing ta ta ngă. Lĕ hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ta pơyơr tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, yua hơget lĕ ta hil tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai tơdah arăng pơblang. Tơlơi pơblang pơhiăp Ơi Adai ƀiădah anŭn soh, laih anŭn sat, wơ̆t hăng tơlơi anŭn ta anăm mă ôh anŏ tơlơi hiăp kơ gơ̆, ƀiădah mă bĕ tơlơi pơhiăp pơngač mơ̆ng Ơi Adai. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ta ră ruai hiam yơh, tơdah ta post ƀơi Facebook, tơdah ta thâo krăn, tơdah ta thâo ñem pran jua kơ ƀing ta, sa ta sa čô mơnuih soh. Laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, tring mơang trang mơư, ƀiădah hiam yơh hăng tơlơi anŭn. Abih bang bruă kơ ƀing ta, djơ̆ đăm anih anŏ lŏn čar anai đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, abih bang ƀing ta ƀu hmâo lĕ tui ta tui đĭ plơi hiam soh sel. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai, brơi ƀing ta hơdơr, anăm hil nač ôh tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai tui ba ta pơ čar Mi, čar Prang, ƀiădah ñu čar Canada, čar Finland, čar anai čar dih, wơ̆t hăng čar Kur, čar Thái. Anăm laĭ ôh, anăm ñik ñak ôh ƀing gơ̆p ta laĭ anŭn, ih pơčih pơhră kơ Ơi Adai samơ̆ ih ƀu ngă tui. Ih pơhiăp pơhră kơ Ơi Adai, ih ƀu ngă tui. Ơ met wa ayŏng adơi. Pap drap đeh tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo hluh ta khŏm pơrơbat bĕ abih bang bruă. Anăm ƀing ta pơñik tơdruă ôh. Yua kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai jing ba tơlơi pơngač kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng lŏm ta, ană mơnuih ta ngă lu lĕ tơlơi soh. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi soh anŭn ta hmâo tơlơi hrăm kơ ƀing ta. Rơbuh ta tơgŭ, rơbuh ta tơgŭ, anŭn tơlơi yom klă kơ ƀing ta ră anai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao ta kiăng thâo hluh, laih anŭn thâo čŭ kơnăl laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta dŏ pơ čar Mi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta dŏ pơ čar Thái ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta dŏ pơ čar Kur ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta dŏ pơ Việt Nam ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hăng anăn Ơi Adai, yua hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ ƀing ta, ta kiăng tui hluai ta nao rai, ƀiădah anŭn hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô, ta jơnum kơ pô kơ ta pô, samơ̆ hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Yuan ñu ngă kơ ƀing ta, ñu taih čăm kơ ƀing ta, ñu ngă lum ta, sat ƀai, laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkut rơgăm, laih amăng sang krư̆ sang mơnă, samơ̆ đơđa ñu ƀu thâo hluh ôh yua mơ̆ng hơget nao tơlơi arăng pơdjai anŭn. Hrup anŭn mơ̆n, Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl yua mơ̆ng hơget lĕ, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ ta ră anai ta djai ƀơi anăp ană mơnuih yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Ơ met wa, ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo hluh, laih anŭn hlơi ƀing čơđai, hlơi ƀing ƀu thâo kăp thâo phơi phô. Anăm hil ôh ƀing hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Anăm hil ôh pô hlơi hiăp hăng anăn Ơi Adai gah lăm Facebook ƀing ñu, laih ƀiădah anŭn gah YouTube ƀing ñu, ƀiădah anŭn gah Twitter ƀing ñu, gah djŏp dih anŏ pơkŏn dơ̆ng. Brơi ta rơbat, laih anŭn ta thâo krăn kơ Ơi Adai yom tơlơi abih bang. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng asar ta muaih, laih anŭn ngă pran jua, laih hưng hah, laih hrup anŭn mơ̆n. Bruă kơ ană Dêga kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta ƀu hmâo Ơi Adai, hlơi lăng kơ ƀing ta. Tơdah ƀu ta ƀu hmâo anăn Khua Yang, hlơi lăng thâo krăn kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hiam, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng sat ôh. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh, brơi arăng ngă, tơdah ta ƀu thâo kiăng ngă, laih brơi arăng mă bruă. Hrup anŭn mơ̆n, tui tơlơi anŭn ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t kâo, wơ̆t abih bang ƀing ta, djuai ania kơ ƀing ta, djuai hret kơ ƀing ta, djŏp dih anŏ, ta tŭ čang rơmang tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Tơdah tơlơi rơngai kơ ƀing ta, ta anăm pơčăm ƀuah pô anai lĕ mă bruă ƀu djơ̆, tơdih mă bruă ƀu djơ̆, abih bang ƀing ta mă bruă ƀu djơ̆ soh met wa ayŏng adơi. Hă čô Khua Yang Yêsu rai trŭn ƀơi lŏn tơnah tui djai ƀơi kơyâo pơkăl yua kơ tơlơi soh ană mơnuih. Samơ̆ hăng tơlơi soh anŭn brơi ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Anăm laĭ ôh tơlơi đaŏ ih hluh bĕ, Dawid, Môis, ƀiădah anŭn ană Israel mơ̆ng pă ñu biă, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta kiăng pơhrăm, laih akŏ phŭn pơjing, ƀiădah anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ ta kiăng rơbat nao, hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Wơ̆t hăng ta pŏp tơlơi tơnap tap, wơ̆t hăng ta pŏp tơlơi ƀlŏng bơngăt, wơ̆t ta pŏp tơlơi rơngot hning. Pơhiăp yơh Ơi Adai yơh pơhlôm pran jua kơ ƀing ta. Hăng tơlơi anŭn dơ̆ng, anăm lui rai hŏ pơhiăp kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn pơpă anih anŏ ta nao ta kiăng ră ruai tơlơi hiam klă, laih anŭn ră ruai sĭt hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Djơ̆ ôh ta dŏ pơ sang, ƀiădah ta dŏ pơ anih anŏ čar arăng, kơmŭm ƀiădah anŭn dŏ sôm păn klă kluč, laih anŭn mơ̆ng sang pơ hmua, mơ̆ng hmua pơ sang, hiư̆m pă tơlơi đĭ kyar kơ ƀing ta. Samơ̆ ta pơhiăp nao pơ plơi pla, ană ƀôn sang, lĕ ta mă bruă kơđi čar, lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, lĕ ta kiaŏ tui bruă kơ ƀing hơkrŭ, ơ met wa ayŏng adơi pap drap đe. Yua kơ tơlơi mĭn kơ ƀing ta, tơlơi ƀu hluh kơ ƀing ta, tơlơi kŏ glô, wang wir dar ƀing ta, yua anŭn mĭn glaĭ kơ tơdruă kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ta thâo ƀuh laih anŭn tơlơi hiam klă, ta Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo ƀuh hăng tơlơi pơngač mơ̆ng Khua Yang Yêsu, hmâo tŭ tơlơi tơnap tap yua kơ ta, brơi ƀing ta ră ruai bĕ, mông anai ta kiăng ră ruai. Lĕ ngă thâo YouTube, lĕ khŏm ngă, lĕ ngă video thâo ngă, lĕ hăng tơlơi anŭn mơ̆n tŭ ta huă ñik ñak tui ayŏng met wa kơ ƀing ta. Tơdah ta ñik ñak, ƀiădah tơdah ta hiăp sat tơdruă, yua kơ tơlơi soh ñu ngă. Hăng ƀu thâo khăp phung djuai ania, ană Dêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng klah kơnung pha djuai, laih pơrai glaĭ ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh lĕ pơrai kơ Yuan, laih pơrai glaĭ ƀôn sang kơ ƀing ta. Pơrai lĕ kiăng pơdjai hlâo, ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta lĕ duah čơmot kơ sipŭ kơ ƀăng pŏk brơi samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta ƀu khŏk pơmăng, ta ƀu tơña duah mơ̆ng arăng. Hiư̆m pă lĕ arăng thâo khăp pap kơ ta, hiư̆m pă lĕ arăng thâo krăn kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t ƀing ih dŏ čar Mi, wơ̆t ih dŏ čar Finland, wơ̆t ih dŏ čar Canada, wơ̆t ih dŏ čar pơkŏn pơkŏn. Brơi bĕ ră ruai tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, yua dah ta đuaĭ hăng tơlơi arăng ngă sat tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh, bruă kơ ană Dêga kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta tŭ tŏ čang rơmang. Rĭm čô kơ ƀing ta kiăng hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng, hmâo tơnŏng, hmâo tơnap, mă mơñum tuñ hlom. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, đơđa hia, đơđa djai, đơđa dŏ sang krư̆ sang mơnă. Samơ̆ ta ka ƀu thâo krăn ôh bruă anŭn. Samơ̆ ta kiăng laĭ tui anai laĭ tui adih. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơeng. Rơbat nao bĕ abih bang bruă tơlơi tui kơ Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ƀiădah anŭn kâo hăng ƀing ih jing sa đôč, ƀiădah tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn tŏ, yua kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta dŏ lăm kai tơngan Yuan. Ta kiăng mă mơ̆n, samơ̆ ta ka ƀu hmâo tơlơi tui. Samơ̆ mông anai ta tŏ čang rơmang tơlơi tui mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ƀing ta abih bang bruă. Hăng tui anŭn mơ̆n, kơ hơget ta hrăm, ƀiădah anŭn amăng tơlơi pơhiăp kâo, wơ̆t tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih, ta ngă Ƀiădah anŭn bruă kơ ƀing ta ƀu anăm pơsưn met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n tơdah ta gir Ơi Adai, Ơi Adai či pha brơi ta tơlơi mơyun. Tơdah ƀing ta pơhiăp kơ asar, asar či klŭp kơ ƀing ta nao ba tơlơi soh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ laih tơlơi ră ruai kơ kâo kiăng đĭ kyar tui pơ anăp adih, brơi ƀing ih đăng ký, subscribe, laih chia sẻ nao pơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih anŭn hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, bơni lu.